Cɛ yɛn diaal nɛr. Tɛɛdi malɛ. How are you, sister? Malɛ, malɛ. Thank you. Ciɛ ma run waŋ mi di̱i̱t kɛnɛ yɛ gua̱a̱ma. Thilɛ music mi ba lath. Ŋot ɛ run waŋ kɛnɛ. Kä jɔwdä ba mi dɛl dɛl kä kualɛ pay jiɛn lät. La niɛn kɛ cäŋ däär. But ca nhɔk ɛn ɣöö bi ben. Before kanɛ kɔn tɔ̱ɔ̱c kɛ bä kulɛ loc lät. Bi kam mi ni ti tɔɔt ɛlɔ̱ŋ tekɛ kä lany guɔmɛ. How are you, brother? Malɛ. Yɔ gaat ka cäŋä. Kan kɛ ni drop duel gɔrä bäkɛ kulɛ naŋ. Ŋuɔdɛ run waŋ kɛnɛ. Gɔaa cɛ yɛn diaal nɛr. Cɛ yɛn nɛr, cɛ yɛn nɛr. Kɛ nhiam, dee my friend ni, nyiee maar kɛnɛ gaat maar, ki maari kɛ gua̱ri. Kɛ guɔ̱r kä ti tiani ti dɔ̱ŋ, ti lɛl kuɛ̈ɛ̈ni kɛn kä. Cä ben bath la kan luny kä Facebook guamɛ. Kɛ dee yɛ kulɛ ben nyɔk a la report. Kɛ kui̱ gatdani dani cä ben kä social media kä gatdani cɛ tekɛ buɔt. Ca bar kä diɔ̱ɔ̱k. Kal ben luny kä yɛ kɛ ta̱a̱ wä kɛ jɛ. Dee report mɛ dee yɛ kam yɛ. A ɣöö lat yɛ gɔaa dɔ̱ŋ ci yɛn a lat. Ca gatdun ca naŋ duɔl wal, ca operation ca lat a la ɣöö ca rɛt. Kä cɛ luny raar kɛ mal. Lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kiɛ nɛy tɛ la ciɛ mani. Kɛ ɣöö lar kɛn ɛ ɣöö tɛ lɔac mɛ a wä kä community. Kiɛ a wä kɛ nɛy tin ci tetkiɛn mat kɛ kui̱ dhol ɛmɛ. Kɛ ɣöö cɛ jääny. Kä thilɛ ram mi kap nhial kiɛ ram mi dee naŋ duɔl wal kä ɣöö nɛnɛ dee wä, dee buɔt ɛmɔ dee wä rɛt. But kɛ nhökdun, ci yɛn ɛ naŋ duɔl wal ɛ dhol ɛmɔ ca rɛt. Ala ɣöö ram mi ci puɔ̱nydɛ pual ɛ tämɛ kɛ kɔn kɛɛl ku ŋuɔ̱n ni treatment kɛn ɛ ɣöö ɛn operation duɔr mi ca rɛt kä ca cɔw. Ca kɛ moc kɛ landini. Ɛ jɛn gua̱a̱th mɔ kulɛ bɛcä. Jɛn ŋot kɛ ɣöö mi ŋot bɛcä. But cu ɣöö ca rɛt, ca rɛt ɛ tämɛ. Kä ci puɔ̱nydɛ cɛ pual. Ca ram mi, ci Kuoth ɛ jakä ɣöö tëë kɛɛl kɛ kɔn cɛ luny raar. Duel wal kɛ mal. Ŋot ɛ duel wal but cɛ luny raar gua̱a̱r rietdɛ kɛ mal. Kɔlɛ na diɛɛr kɛ jɛ kä gaat ŋäc kɔn ɛ ɣöö riɛmdiɛn cɛ thuk kɛ ko̱r. Kɛn ram mi ca bar kä diɔ̱k cɛ lo̱ny ɛlɔ̱ŋ. But cia manage kä ɣöö nɛnɛ ci yɛn riɛm ci yɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ kök. Kä ci yɛn cɔw tin dɔ̱ŋ ca rial kä ci yɛn kɛ luäŋ. Dee thank you mɛ dee lar nɛ diaal ki mɛnɛ kä tin dɔ̱ŋ. Tëë ci tetkiɛn mat kɛ ɣöö bikɛ gat ɛmɔ bikɛ nɛ naŋ duel wal. Ɛn thank you ɛlɔ̱ŋ ci lɔcdɛ jɛ tɛth. Kä jiök kɔ bä wia jiök ji̱ community bä. Kiɛ nɛy tëë ci tetdiɛn käp i̱ thank you kɛ ɣöö ci yɛn ɛ luɔc nhiam nath. Cɛ yɛn diaal miss, thank you, thank you. Ɛ jɛn ɛmɔ ɛn bakɛ topic mi duŋ tiit. Mi go̱o̱r ni ɣöö bä man ni jɛ. Kä nɛy diaal tin dɔ̱ŋ ci ruac thi̱n. Mi ba bɛ riet thi̱n. Cɛ dee mɛn ɣöö nɛnɛ i̱ tin diaal kiɛ nɛy diaal in ci ruac kɛ kui̱dɛ. I̱ kän kɛn thuɔ̱k lat. Nɛy diaal in ci ruac thi̱n cien bä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ mi bä lɛ̱nykɛ kiɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi bia different. Kä tin ci kɛn kɛ lat. Duundɛ ɣöö kɔn canɛ wä kä system. Canɛ cop ce̱tkɛ do̱rɛ kɔ̱kiɛn. Committee mi ci tuɔɔk rɛy community kä. La go̱o̱rɛ nɛy diaal. Cäŋ ji̱n di rɔɔdu gaŋ thi̱n. Kä guɛckɛ ji̱ ram mi la ruac ni wän. La guɛckɛ jɛ ɣöö kä ŋak ŋucɛ ri̱t kä duɔ̱ɔ̱r ɛn nhɔkɛ jɛ. Ki bɛ na ŋɔ̱ŋ. Ban min biɛt kɛ guɛc ni ɣöö nɛnɛ tin diaal ca lat. Guɛc kɛ ɣöö kɛn gua̱thkiɛn kä kɛn tin dɔ̱ŋ di lat. Mi tëë mi mat ɛ thi̱n. Ɛ jɛn kua̱c ɛ lar ɛn ɣöö ɛ ruac ɛn bä kuɛn. Thilɛ different. Kɛ ruany ti ca kuɛn wän ɛ nɛy tin ci ruac kä social media. Duundɛ ɣöö an gat kɛl kä yɛ. Go̱o̱r ɣöö bä carä bä bä jɛ lɛ mat thi̱n. Kɛ nhiam cien bä la ɣöö dɔ̱ŋ dee gak. But cieŋ ëëdan ëë cɛ tuɔɔk ruac mi cɛ nɔmɔ. Ci lɔcdä cɛ jiääk. Ci lɔcdä cuɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ca guic ɛn ɣöö community kua jɛ pull down. Kɛ wee ca nööŋ kɛ jɛ. Cɛ yɛn diaal ner. Riet mɛn bä mat thi̱n bɛ kuɛ ce̱tkɛ mɛn cä lar ɛn ɣöö bä gaat bä nyiŋ naŋ duel gɔ̱rä kä bä ben tɔ̱ɔ̱c. Niɛn raar jɛn däŋ guic yɛn wä ŋä cikɛ luɔt ɛnɛ. Ala tëëkɛ ruac mi ci gatdan kä dämandan. Gatdan kä dämandan Gatwec Kaŋ. Ki ci jɛn ciötdɛ. Mi cɛ bä lat kä social media. Cɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti ci luɔc thi̱n. Kɛ ɛn ram mi ci video dɛ lat. Cäŋ tëë mi jiääk mi te rɛydɛ la wi̱i̱ rɔɔdu moc kɛ riet kɛɛl mi dɔ̱ŋ bi ji̱ kɔn bi̱en kiɛ mi bi nhɔk. Kɛ ɣöö thil mi la lat kɛ jiäk bɛ wä thil cuɔ̱ɔ̱ŋ mi te rɛydɛ. Ɣän ca dee go̱r ɛn ɣöö dee rɔɔdɛ keep away thi̱n. But kɛ ɣöö tha̱a̱ŋkun nɛy ti ŋuan diɛw jɛ. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö lo̱k ruac mi cɛ nɔmɔ. Ki la lo̱k jɛ kä community dan dɔ̱ŋ tëëkɛ nɛy ti la guic yɛn la kuäthä kä social media gua̱a̱mɛ. Kɛ ɣöö ɣɔaarɛ kɛ kä dhɔɔl. Kɛ ɣöö mi ca kɛ wä kuɛn cien kɛ go̱r ɣöö ba kɛ ben abuse kä public. The same thing. Mi cikɛ mi jiäk la lät kä nyit dee bä. Cien dee biɛt dee go̱r ɛn ɣöö dee min la duer min ci dhɔl ɛ lat. Kɛ kui̱ män kiɛ kui̱ nyiëëdi. Ŋot ɛ dee kɛ ben jiö min ci yɛn ɛ lat. Iɛ wrong. Kɛ gɔaa ni ɣöö banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ lat. Duundɛ ɣöö thuɔ̱k mi lat kɛ jɛ kɛ gak. Kiɛ duer mi lätdi jɛ raan kɛ gak ca wee lɔcdɛ. Kä kɔn ci kɔn rɔ̱dan luäŋ a li̱eŋ. Kɛ mi ci raan wä wee riet thi̱n bɛ wä guic ɛn ɣöö nɛnɛ ŋak dɔ̱ŋ ɣɔr ni ŋak. But ci jɛn ɛn bi kɔn rɔ tɔ̱w kɛ jɛ ki banɛ community banɛ jɛ pal jiääk. I̱ kɛ ɣöö bi ŋak wä gak ɛ. Ram mi ci wä kui̱ li̱eŋ. A rɔɔdɛ wä moc kɛ thaani ti nyuur kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ min guicɛ ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ bɛ jɛ lɛ bä lat. Ɣän cien bä kɔ gak kɛ Gatwec, but I was disappointed kɛ video dɛ. Community ɛ duŋdan. La ram a bä bɛ ba̱ny piny. Bi run kɛ thuɔ̱k, bi ram mi jɛ nyɔk kɛ guäl. Which mean ni tin jɔk ala guɔ̱r kɔn ti te jɔk ki gaat kɔn. Ɛ kɛ la next generation. Ala bikɛ len kä kɔn. Kɛ ta̱a̱n lɛl kɔn community. Mi jiäkä ki gɔaa. Kɛ bi kɔn a ba̱ny kɛ. Ɛ jɛn ku kɔn la ri̱t ɛ ɣöö nɛnɛ ciaŋ ɛmɛ tëëkɛ man ni kɔn ti kɛl kɛl ti ŋot kɛ tëëkɛ ɣöö generation ɛmɛ la generation dan. Ɣöö generation ɛmɛ ci jɛn generation da mëëdan. Kɔn nɛy ti mëëdan ci nɛy mäth kɛ pi̱w cuŋä. Thilɛ jɛ kä ciɛ manädan mëëdan kiɛ kä manä kɔn mi ci nyal cɛ math kɛ pi̱w cuŋä. La kec kɛ jɛ kä ba jiö pɔl na di ŋu di roli cuɔ̱ŋ nhial nɔ. Ɛ ci nyuur. Bat ɛ tämɛ. Thilɛ jɛ kä kɔn. Pa yɛ rɔ̱dun jek ɛ wut kiɛ nyal a cuŋ ni wut nhial lazim bi dhil coke drink. Bi coke drink bia math. Thilɛ mi cɔal i̱ puc ca kɛ gɛr kɛ tɔ̱tɔ̱. But culture is very important. Tëë ti ca bi luäŋ kɛ wuɔc kɛ ti dee woc ti pual pual. But tin thiak thiakiɛn bɛ bɛc kɛ ɣöö dee kɛ woc. A ba kä topic, our brother Gatwec Kaŋ, ɛ guran mi tɔt. A gatdan a gat Nuäärä. Ɣän Gatwec a jiök cäŋ i̱dan ɣän I've been supporting you. Cäŋ i̱ cɛ nhɔk tëëkɛ nyam mi bɛ kuɛn. Nyamɔ ca guic ɛn ɣöö ŋot ɛ gat mi tɔt. Gat mi tɔt tëë kä good condition. Dee mi go̱o̱rɛ ni dap dee Gatwec dee dap gaat. Cua guic ɛn ɣöö gɔaa kɛ jɛ. Kɛ ta̱a̱ ŋa̱c ɛ nyal nyal. Cien puɔ̱nydɛ ŋäcɛ la ɣän ba tëëkɛ gurum ti te nɛy thi̱n. Kɔnɛ jɛ ŋa̱cɛ luthɛ luthɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö mi cɛ duɔl lar bɛ lat dee lat kɛ gua̱a̱dɛ. I supporting this boy Gatwec kɛ jɛ. A kɔ ben kä min ci Gatwec min lo̱k lɔc nath. Ala Gatwec ben ci ben kɛ jɛ kɛ video ni kɛ da̱ŋ rɛw. Kɛ ti dee community mess up. Kɛ ti dee na gaak kɛ kɛ. Kɔ ci jɛn wee la nööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r. La jiök dhɔl inɛ dɔ̱ŋ tëëk ram bi video ni kä guic ti la latdä kä Facebook. La jiök ran ɛn ɣöö mi ci kuɛn kɛ dhol mi duŋ tit. Cuɛ go̱r ɛn ɣöö bi jɛ yak. Cuɛ go̱r ɛn ɣöö bi abuse kɛ ti te dukɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi ci nhɔk ɛn ɣöö bi kuɛn. Lunyɛ free. Kɛ ɣöö ŋi̱ci jɛn ni kä gatdu mi te cieŋ. Mi tok raan ciaŋ kiɛ tok ɛ wuut kiɛ nyiet. La tëëkɛ ti ŋuan ti dee raan kɛ miɛth rap, ti dee raan kɛ miɛth rap rɛy tɛkädɛ. La ka waya cɔl i̱ teenager. Bɛ ti jiäk bɛ kɛ la̱t. Ban mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö nɛnɛ ci jiäk ɛn gat mi cɛ nɔmɔ. Gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ bi step up as like a mom. Bi step up. Bi cieŋ kɛ jɛ ŋi̱i̱c jɛ cɔw du pa̱ny. But just luny jɛ. Kä luny cär kɛ cuɛ control kɛ ŋot ɛ gat mi duŋ tit. Bɛ ji̱ duer kä duer ti ŋuan. Kɛ ci ri̱cdu. Kulɛ wä ni jɛn, kulɛ piith ni jɛn. La lat jɛ ruac mi cɛ nɔmɔ. Tëëkɛ nɛy ti against, ti ku against this. Kä ruac ɛ la latdä. Min dɔ̱diɛn mi ci jek ɛ la ɣöö tëëkɛ ciek. Cuɛ go̱r ɛn ɣöö bi wä destroy ni cieŋ man ni rɔɔdu cäŋ ɛmɔ kä ɣöö bi ji̱n ram mi di̱i̱t dhɔriɛn mi ca ji̱ accept ɛn ɣöö bi ji̱n ɛ member. Kiɛ bi ji̱n ɛ ciek bä rɛy dhɔaar ɛmɔ. Cu cieŋ ɛmɔ bi wä däk kɛ ɣöö ti te dukɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi ci jek ɛ la dhol mi duŋ tiit. Kɛnɛ ni kuɛn kä ci luäk ci naŋ duel gɔ̱rä. Kä guiy jɛ ɣöö ji̱n ci di̱t ci dap. Ti kɛ gaatku ci gaatku cikɛ dap tok. Ci jiɛn ci ri̱cdiɛn wä kuɛn. Ɛ ji̱n cɛ bi kuɛn. Kä ŋi̱ci jɛ ɣöö gaat kɔn nakɛ kɛ 24 hour. Ɛ ja̱a̱ŋ ɛ bär, ɛ jäpɛ. Mi wi̱i̱ tamdɛ wä wɛth kɛ ɣöö jek jɛ kä yio̱w kä ŋäc jɛ ci run ku ci kɛn ŋuan. Ɛ thilɛ gat ni bi da̱pɛ cäŋ ca näk run thilɛ kuɛ cɛ li̱w la ruɔl inɔ. Ji̱ ram mɔ ti kɛ riɛk ci community ci jɛ dueny piny. Cä tekɛ tɛɛr kɛ na tëë nɛy ti gak ci nɛ naŋ personal la ca cu rɛɛt thi̱n. La lɛrä kɛ cap ŋuŋ kädä ca cu naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ guɛy jɛ ba naŋ kɛ jɛ. Ca cu nööŋ kɛ ko̱r. Ci jɛn ca nööŋ kɛ gak kɛ everything. But ɛn walɛ mi latdä mi la gak. This is my phone. Is my phone kä community kɛ ŋa̱cä jɛ ɣöö tëëkɛ luny ti näk gaat kɔn 24 hour. Mi ci gat cop rɛy nath ala ɣöö ca ram mi dee gat luäŋ kɛ da̱p. Gɔaa ɣöö make sure ɛ ɣöö ji̱ ram mi dee wä da̱p gat. Mi ci kɔt ɛ ci cop kudɛ gɔaa ɣöö bi ruet ko̱ŋ gat ɛmɔ bɛ lɔ̱a̱ kuɛ̈ɛ̈kä jɛ run. Kɛ ɣöö gaat kɔn guɛc kɛ ni kɛ thi̱n our enemy. Even though ci kɛn te rɛy wec cɛ jɔɔc ɛn ɣöö do̱r ɛn ɛ gua̱a̱m mi te raan thi̱n nak jɛ. Li̱w gaat kɔn kɛ tak a ba kɛ case. Our brother Gatwec Kaŋ mi ca dui̱r ɛn ciöt kä bia ŋa̱c ɛ jɛn ruac kɛ kui̱dɛ. Ɣän tɛ lɔcdä kä jiäk lɔcdä. Tɛ lɔcdä kä jiäk lɔcdä. Kɛ ruac ɛn ci Gatwec ɛ lat. Gatwec ɛ jɛn inɛ. Cɛ puɔr jak cɛ lɛp. Kä ɣöö bi na rɔɔdiɛn kuɛn. Kä kɔn cakɛ jɛ nhɔk ɛn ɣöö bakɛ kuɛn ni mama ni kɔ, man ni kɔ bakɛ kɛ kuɛn. Kɛ run mi cɛ yi kam nhial. Bɛ ji̱ naŋ raar bi ciɛ muɔr wä lätikä. Gua̱a̱mɔ kenɛ ciek ɛ kulɛ lät kɛ kui̱dɛ. Mëë ku jɛ lɛ nööŋ nhial, mëë ku jɛ lɛ naŋ kä America kiɛ wecɛ cɛ naŋ thi̱n ɔ kɛnɛ acknowledge. Cɛ cär kɛ la̱th kä ɣöö nɛnɛ the benefit is coming to his family. Ciek ɛn ku jɛ lɛ naŋ min dee ɛ kulɛ wä jiök ɛ ɣöö yap min jɛ cop kudu cuɔ jɛ dan ɛ ci kulɛ cuuc kɛ kui̱dä kɛ jɛ. Is your turn ɛ ɣöö bä ji̱ support. Cɛ wä acknowledge, kɛnɛ acknowledge cɛ wä lar ɛ ɣöö mi ci cop gua̱a̱mi. Bi ciɛ muɔri bi kɔ wä lätikä. Kɛnɛ wä mi cop gua̱a̱mi bä ciekdä ba lɛ wä luäk. Gua̱a̱ mɔ nyothɛ ni ɣöö di, nyothɛ ni ɣöö bikɛ bändä kɛn ciek bɛ ciɛ mani bɛ lätikä bɛ rɔ go̱o̱r ciek mi dɔ̱ŋ. If I'm wrong, kɛnɛ think like that. This is ɛ jɛn wä kɛ case. Second one. Ɛ jɛn ni kɔn cakɛ jɛ nhɔk ɣöö bakɛ mama ni kɔ bakɛ kɛ kuɛn man ni kɔ. Kɛ ɣöö yɔ bɛ issue naŋ bia yio̱k kɛ wä cam. Those two things, they break my heart. Kɛ ɣöö ɣän mi ta̱a̱ kɛ cɔw ca go̱r, whether America, ɛ Europe, ɛ Canada, ɛ wec ŋu, ɛ Africa, dee divorce kɛ duŋ Gatwec kɛ ruac in cɛ lat. Mi ta̱a̱ kɛ relationship dee pɛl ɛ wut ɛmɔ. Gatwec ɛ nyɔk ɛ luny jɔk. Cɛ bɛ lat ɛn ɣöö ɣän ma lec ɣän cä ruac ɛ jiäk ɛ puc. Duundɛ ɣän ca ɣɔak rɛc. Tëëkɛ nɛy ti jiökä ɛ tet i̱ wä lɛl nɛmɛ. Cien Bicop kɛ lat dee cɛ lat kɛ jɛ because cien ɛ nhɔk. Cien ɛ nhɔk kä community dan ɛn ɣöö banɛ rɔ divided, especially ji̱ keny kärɔɔdiɛn. Cien ɛ nhɔk and I will never support that. Kɛ kɔn ji̱ keny ɛ kɛn kɔn nɛy tin thiek ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Cien ɛ bi nyɔk repeated kɛ thuk duëli tin cɛ lat because cien ɛ nhɔk. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ lat cɛ community cɛ nyɔk divided, cɛ social media cɛ jɛ jakä ɣöö ci na riak. Cɛ na wä jakä ɣöö ci nɛy ti kɔ̱kiɛn lɔ ruac kɛ thuk duëli ca thuk duëli ti kɔ̱kiɛn wä kueth. Nɔmɔ cɛ gɔaa kɛ kɔn. That why I say back. Kɔn ɛmɛ go̱rɛ ni ruac mi gɔaa. Go̱rɛ ni ŋu? Ɛ ɣöö yes, mi ci cap dhɔli cɛ ku ben nhial. Ɛ cɛ ku tuɔɔk ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱ri ɛ project mi latkɛ kɛ kui̱ mandi̱tni. Kä cɛ ku gɔaa di kɔn ni tin la kueth kɛ ni wen jiöŋ ni na cua gaat abuse. Kä yɛn bä ɛ yɛ ca abuse. Cɛ gɔaa ko ci gat wec ɛ bä lɛl. Ci gat wec ɛ ben direct cɛ bä lat kɛ wec ca lat kɛ jɛ kä kɔn ɛ cɛ bä nöŋ kɔn kɛ yiey kɛ diaal ɛ jɛn ɛ jɛn ɛn ku la gɔaa kä ji̱n. Community is very important. Ci community ci bi lät kä mi jiäk ko kɛ nɛɛku kɛn diaal. So ɛ cien community kɛn tin jiäk ti lat kɛ rɛy community ni wen kä ɣöö ba na puul kiɛ ba nyinkiɛn cam. Ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ yes. Dhɔl lät kɛn business kɛ pua̱ny man ni gan. Ci kuën. Ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Kuoth Nuer community cɛ dhɔl ci kärɔ̱diɛn ben expose kä public kɛ business diɛn. My question is this. Okay. Min cɔali dating website. Tëëkɛ kɔn, tëëkɛ kɛ dot diaal ki wi̱i̱ diaal ti kɔn thi̱n ti. But jɛn kanɛ set. Tëëkɛ dot diaal ki wi̱i̱ diaal tin ci cop. Tëëkɛ dating website. Ci puɔr jak mi ba yio̱w jek thi̱n. Ba nɛy ti lät jɛ kɛ ji̱ wec. Kɛ criminal ti ci ro̱diɛn wä la̱th ɛ guamɛ sometime di dangerous di you meet thi̱n. My problem is here. Problem dee jɛn ɛ ɛn ɣöö dating ki puɔr jak mi latkɛ ɛ gar wec. Why puɔr jak? Go̱o̱rä ni män ti dɔŋ, not kid. Cikɛ ri̱c nikiɛn. Why puɔr jak? Go̱o̱rä ni män ti di̱t. Go̱o̱r kɛn ni man nikiɛn thi̱n. Ɛ cikɛ nyiŋ ti tian ni ko̱ kɔn ti kɔn kɛ gaat. Ti kɔn kɛ gaat kɔn ti go̱o̱r cɔw ti li ri̱c nikiɛn. Tëëkɛ ni ri a dap gaat ti ca ruet. Thilɛ kɛ cɔw nyuur kɛnɛ bap duel ŋuan ni kɔn ca cakɛ dap. Kɔn kɛ kɔn ni ti di̱t ti manikun. Okay, mi ci ku lɛp. Cien gak kɛ ɣöö ci lɛp. But why the project is about your mother, not your age? Kiɛ ri̱cnikun tin te dɔɔr, tin te kä America, tin te wi̱i̱ni raar go̱l ɛ gua̱a̱mɛ. Why bi kɛn a manikun? Why you are not dating your age? Yɛn dhɔl diaal is not going to Gatwec. Is going to the gold diggers. Ni ti la gold digger kä community dan. Ti la dhɔl. Yeah, thank you, beautiful. So why? Bia puɔr jɔk bi yɛn ɛ lɛp kɛ kui̱ manikun. Bia ri̱cnikun tin ku yɛn lɛ cieŋ kɛ tin dee yɛn kɛ kulɛ kuɛn. Cia kɛ bi go̱r bia ben go̱r manikiɛn ca nyiŋ ti tiani tin dee cɔw kulɛ jek ci nɛy kulɛ pɛn gua̱a̱rdiɛn wä nɛy cɔwkiɛn ka̱n. Puɔ̱nydɛ Yom Diɛŋ Gatdɛ ni Baŋua̱ŋ. Tëëkɛ 23. Joshua tëë 20. Bɛ 20 gek kɛ pay wee rɛw. Cɛ ku thuŋ ɛ 20. Ci duɔth ni 2 month. So Joshua tëëkɛ ri̱cnikɛ. Yeah, Baŋua̱ŋ tëë ri̱cnikɛ ti 23. So why bia ri̱cnikun bi yɛn kɛ päl? Kɛ ɣöö duŋ lä bi ri̱cnikun a bä kä 20 ti̱ti̱ a wä kä 30. 25 ni kɛ ri̱cnikun, yes. Ɛ culture run dee yɛn a la̱th thilɛ buar mi te thi̱n kɛ ɣöö puc la na rɔɔdiɛn i̱ jek. But this country ti ram a duel, ti ram a duel ɛ social media jek kɔ rɔɔdan thi̱n ɛni. It's too hard to find someone mi ken wä rom ni yɛn itum. Go̱r na rɔ ken social media mɛ. But why the puɔr jak is all about us? Puɔr jak bi lɛp kɛ duɔ̱m ɛ ɣöö manikun ti kɛn kɛ yio̱w ɛlɔ̱ŋ. Then nyiŋ tin tiani. La jɔw dee liŋ yɛn ti ni ti duec jɛ kɛ lɔŋ. Ɛ jɛn thiecdɛ nɔmɔ, my brother. Puɔr jak cɛ jiök. But ci puɔr jak, puɔr jak mi kur go̱ri yio̱w kɛ jɛ mi ci organization mi tëëkɛ luäk mi go̱r ɣöö bi wä naŋ raar. Bi create, bi na invited, bi min go̱ri luäk kɛ jɛ bi lat, and then ba ji̱ luäk, and then bi min wi̱i̱ lat bi wä lat. But the sexual, la kuën. Ci dee lɛp kɛ puɔ̱ny muɔri. It's not fair. It doesn't sound good. It's damaged the community image. Gaat kɔn kiɛ guɔ̱ɔ̱rkun kiɛ ri̱cnikun ka thi̱n ɛ gua̱a̱mɛ cikɛ gak. Kä nhɔk nɛy kɛ ɣöö dee yɛn kɛ kuɛn. Like me is my goal. Ɛ ɣöö gaat kɔn ɛ kɛ kuän kä Africa. Ni puɔ̱nydɛ Yom Diɛŋ mi wä gaat kä kuän kä Africa irun. Cɛn ɛ bi lo̱k. Ba nhɔk kɛ ŋa̱c jɛ ɛ ri̱cdɛ. Kä bɛ culture bɛ jɛ luɔth. But not you bia puɔr jak bia kulɛ bä lɛp. Wuni America mi go̱ri nyam mi te kä Africa. Why? Why everything about you? Män America mi go̱ri wut Africa. Why is about us? Kä man di̱t ni Africa kani. Mi ci yɛn kɛ kuɛn nɔni. Dhɔl mi ci ɣöö mi cɔal i̱ inɔ muɔcɛ gɔaa. So nɔmɔ ni cɛ gɔaa kɛ community dan. Gat wec. Ɛ ɣöö lar i̱ yɛn ɛnɛ i̱ bia manikun i̱ bi yɛn kɛ kuɛn. Why can you marry the girl? Nyi di tiani ka guamɛ. Cäŋ bä ni ran kä Facebook ɣän go̱o̱r ɣöö dee nyal kuɛn. Dee i̱ jiök nyuɔ̱th nyal i̱ jɛ nɛ. Min dee diɛn kɛ culture an. La kiɛkɛ ni nyam mi ca bɛc ɛ cɔwdɛ. Bia kulɛ wä bi cɛ ca̱ŋ kula wä gua̱a̱ŋ wä wut cɔw wä wut muɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ ciekdɛ. Ɛ jɛn bi wut. Bɛ kulɛ wä kɛn cɛ ca̱ŋ kɛ la wä cɛ tok ala jɛn. Mi cɛ tok ala jɛn ba kulɛ wä luak thi̱n. Not a website. Mi dee man ni nath dee kä naŋ thi̱n. Mi dee den kuɛn Africa cɛ jiäk buɔ̱n a repeat ni ciaŋ. A wee bi kuɛn kä Africa cieŋ dhɔran. But a kɛn kathari tɔ̱tɔ̱ tëë guic nɛykɛ. A ɣöö dhɔl. Ci kɛn ɛ lɛl la business, it's not love. Kɛ cäŋ ɛ showing di̱i̱t ɛ dan bi kɔ rɔ̱diɛn showing inɛ. This is a bullying. Ci just promote kɛ yio̱kɛ i̱ ba kul wä tëë cɔp lɔcɛ thɔ̱ŋ mi la kuɛ yal i̱ ri̱ŋda law law nɛnɛ. Wa ni kɛ jɛ Kuoth ɛ ji̱ thɔŋ mi yɔ ci wen kuɛ. How are you, baby? You look good. Nɔmɔ ci ŋa̱t di is begging lat lät ni gua̱a̱ yio̱n kɛ, which is good ɛ ɣöö ci kɛ rɔ̱diɛn ci kɛn ɛ bä lat direct. Dholi cɔal i̱ Gatwec cä duɔth nhɔk kä jɛ. Kɛ ɣöö cɛ thuɔ̱k cɛ bä lat. Cɛ bä lat na. Ciek ni a tekä on the way ni. Bɛ rɔɔdɛ luäk ɛn tämɛ bɛ ŋa̱c ji̱ jiäk. Ba ram mi thil ŋa̱t i̱ bɛ cɛ duth thi̱n. Kua wä mi camɛ jɛ. Rɛwdɛ ɣän lo̱k ɣöö ci business dhɔl i̱ ci yar. Ci ji̱n ni ɣä ram mi ci bo̱o̱t wuth ɛn tämɛ. Kɛ ci cɛ bi lɛl a ji̱n ci business jiäk ɛ, but kɛn gaat i̱ tin ji̱ business ɛ ti la̱t kɛ duundiɛn i̱ luny luny ci yar. Ci yar keth ci yar. Diɛw jɛ ɛn yom diɛŋ cäŋ mɛ ka̱n a lɔc nath nyit i̱ tin pɛl pɛl cikɛ nɛy ti ɣer. Kɔn ti nɛy kɛ gaat i̱ cɛ gaatkun. Ti nɛy kɛ ciɛ manda bä ti te kä Africa. Mi ci raan rɔɔdɛ commit. Ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ ji̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Cɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bi wä disappoint rɛy tääkädɛ. Cɛ gɔaa. Ci ruac ɛn ci lat Gatwec. Ci ruac mi gɔaa. Ɛn cien ciöt nyimaar gurä ma tɔt dan cien ciöt ɛ bi lar because I respect her. Kä jɛn ɛ kuac ilɛ support kɛ jɛ. Kɔn ɛnɛ. Yeah. You find the right one. You find the right one. But kä ruac yɛ ci bä lat. Ruac yɛ ci bä lat ɛ ta̱a̱dɛ bi ku jek yɛn yɛn nyamɔ. Kɛ cieŋ bi wä jiɛk bä ci business is clear. Cɛ jɔɔc bä cieŋ jek jɛ bɛ inööŋ run. You will turn your back to her. Kiɛ bi riet kui̱cɛ cɛ puɔt. Mi ci cop guamɛ kɛ bi wä lɛ ni ci muɔrikä. Ci bi lɛ bä lɛ ni jɛ kä. Very sad. Jɛn i̱ cɛn dee cɛ wakä jɛn ɛn cɛ kulɛ ciɛ ɣän cɛ rɔɔdɛ kulɛ thɛr ɔni. Kä ɣän yɔ bä ma din ɛn ka̱n ɛ lɛl ɣän ciɛ yio̱k ɛ cɛ kiŋ lɛl tɔni. Ɛn ciɛn dee thi̱n. But kɛ nyiee mar. Kɛn ram mi cia kuɛn thɔŋ mi. Kä ca yio̱k kɛ bia bɛ lɛl i̱ kathar i̱ business. Cɛ nyit i̱ cɛ kɛ ɣɔr. Cä kɛ ɣɔr cien a nhɔk. Kä cien a nhɔk bä ɣöö mi ci kɛn ya ca yɛ dee lɛl jiäk. Cien a nhɔk jɛn ɛn a jiök ɣöö cua bä kä la̱a̱c bia kɛ ben abuse. Kɛ ŋot kɛn kɛ kuɛɛr kɛ gaat i̱ tiani. Mi ci rɔ lath kä case mɔ ɣöö bi ji̱n ram kɛɛl mi la määriɛn. Lazim stress bi dhil lan thɔŋ mi bi dhil ruac kɛ doctor kɛ bi moc kɛ wal stress. Kɛ every day bi ji̱n stress kɛ min ci liŋ kä yɛ kä telephone. Kɛ wi̱ni kä bi̱i̱ni mɔ kɛnɛ gak kɛnɛ thil lɔaac mi di̱i̱t mi kän lɔc gua̱a̱ndɛ döny. Kɛ kɛn they're not mature yet, they still kid. Jɛn ku behavior ni kɛn lɛ guic. They're not a man. Jɛn a jiök ɣöö kuän ni ricdu. Mi guic jɛ puc ɛn ɣöö nɛnɛ, you are capable to get married again. A guic jɛ ɣöö you will choose your ex-husband. Ɣöö ɣän ni bi̱en nɛn ya kuän ni puɔt kɛ bi̱i̱. Wer kä gat ti di̱t tɔ̱. Gat ti di̱t tɔ̱. Bi raan jek ci lɔcdɛ yɛ diëër, ja duëël ɛ tip kɛ ciek. La moc ni rɔ kɛ dɛy ɔ pa̱ny ni duëël kɛn ciek dee la ɔ la thɔl ni mi ɛ lɛl last week tɔ cɛ ja nyɔk ɛ lel ɛ walɛ. Kɛ cɛ ti retire. Cɛ bi lɛ te dɛm dɛm te ti kɔŋ ti wee go̱r. Ba dhɔl dee thuɔ̱k kä nɔm nyɔw ni mi ci dee cak ba̱nyɛ i̱ nyamɛ duɔth kudu bi ba ben jek dee i̱ ben jek cɛ pɛth. Kɛ kɛn kɛ gaat, they're not mature yet. Ɛ mi ci raan rɔɔdɛ dee la̱th thi̱n kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ɣöö bi dɔŋ rɛy ma ca kɛ lä kɛ ɣöö mi cieŋ cia jiɛn cia te ni kɛ run ŋuan. Run ŋuan ɛ tɔ̱. Thääpɛ ni yio̱o̱ku, thääpɛ ni yio̱o̱ku bɛ tekɛ nyit ti nɛn jɛ cɛ rɔ cuk tëëkɛ yio̱w ti gɔw, tëëkɛ bi̱i̱ni ti gɔw. It's all about you. Ci tekɛ picture ɛ ji̱n ram min kua income lɛ jek kä jɛ. But kuɛ wee mi kuɛ dhɔr ɛ create, kuɛ wee mi kuɛ family de create somewhere. Li̱eŋdu kɛ jɛ jɔ bɛ i̱ ben jakä wee bi tekɛ heartbroke bi rɔ ben thɔl ala ji̱n. Ku cu ku dak cu ŋoku ci ku te nɛm nɛm ni wän ba i̱ cu jiök kä wer. Ɛn kathare gɔaa ni kathare mi lätdi. Ala ɣöö kui̱ci jɛ but kathare ni mɛ guɛy jɛ guic kɔnɛ guic raan ɛ tɛny ɣöö mɛ mi wa wä thi̱n. Kiɛ mi wa jɛ wä la̱t. Ba short term relationship, it's not a long term. Kuɔn tämɛ. Mi guic raan ɣöö thɛlɛ luɔt guic dho̱r ɣöö thɛlɛ tetdɛ yio̱w. Ma bɛ rɔɔdɛ dhil par kɛ ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ. Amäni mi ci cɛ duŋdɛ cɛ jek. Mi cɛ kuakɛ jek. And then cɛ wä tekɛ duɔ̱r run bɛ i̱ guic bɛ i̱ jɛ, you are not my type. Nɛ ji̱n ti nɛmɛ riet ti jiäk tin di rɔɔdu tet pul kä rɔɔdu bi rɔ muɔl piny. Kä rɔɔdu. Kä nɔmɔ ci rɔɔdu dee la̱thi̱n. Ɛn gaat kɔn canɛ kɛ support as a community dan ce̱tkɛ min cuŋ kɛn thɔŋ mi nakä kɛ Bär nakä kɛ Ja̱a̱ŋ. Canɛ nööŋni kɛ nhial kä ɣöö nɛnɛ, okay. Canɛ kɛ nööŋ nhial kä ɣöö nɛnɛ bikɛ community dan bi kɛn ɛ lätdi kä. But ɛ kɛn ci lätdi kä kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ kɔn community ci lätdi kä kɛ ɣöö i̱ bi kɔn wä tɔ̱ɔ̱c next year. I̱ bi jäkä yio̱w kɛ bi kɔn wä tɔ̱ɔ̱c next year. We bring our community down. Ɛn cä ruac ɛlɔ̱ŋ. Kä ba kɛ ɣöö ba gat wec ben jiök ɣöö mi nhiam ci community ci divided, ci yar. Raan cäŋ ci kɛc. Ci na dägi. Ɛn Yom Diŋ Jikäny kɛnɛ Akuay mɛ lar la Gaajiök kɛn Gaajaak. They're my backbone. Mɛ tëë ram mi cikɛ dee tac ci lɔcda tɛth. I was not happy. Mi cä kɛ nɛn ɣöö cikɛ rɔɔdiɛn cak däk kɛ rɔɔdiɛn. Cien gat Gaajiök dee ŋuɔ ko̱r kä cien gat Gaajaak dee ŋuɔ ko̱r. Kɔmɛ bi jocɔ. Ɛ jɛn bi ɛ bɛ luäk kä mɛ bi jocɔ ɣän bi bɛ luäk. We are family. A piɛl mi tɔn mi dee kɔn daak. Ɛ dee kɔn yar. Rɛy Gambɛl ti mɛ lɛ kɔn wä thi̱n ani. Thuk duëli diaal di kɔn guɔ̱r kɔn ni kɔn. Kɔn Gaajiök kɔ thiee kɔn kɛ Lɔw, thiee kɔn kɛ ji̱ Bentiu. And then kɛ maran kɛ ji̱ kɔn Jikäny mi canɛ wä rɛy Gaajaak. They will accept all of us. Even our mɛn kɔn. Bentiu kɛ nɛ kɔn kɛ kɔn gaat Nuɛri kɔn diaal. You know, mɛni bo̱r cɛɛl. So no need ɣöö banɛ rɔɔdan tëk nɛ mɛ thuk duël ŋak, but mi ci rom yɛn ram kɛl. Okay, cɛ bi kɛn dɔ̱ŋ ci thuk duël yɛn la, but don't swear. Don't including our community diɛn kɛɛliw. Mi Gaajiök bi jɛ Yom Diŋ Gaajiök mɔ. Thilɛ mi bä lo̱k thi̱n kɔ ɣän Gaajiök. But cɛ gɔaa wä nɛnɛ bi community mɛni ti dɔ̱ŋ dee ci support bikɛ ben divided. Ɛn ca go̱rɛ ni riet ɛmɔ dee dismiss. Kɛ ɣöö cäŋ ca lar ɛnɔ. Kuanɛ jɛ dismiss ciɛ kɛn kɔn ɛ liŋ. Kɛ jiäk kɛ kɔn. Kɛ ɣöö dee tuɔɔk kä kɔn. Kɛ ni ta̱a̱ mëë wal mëë ci tuɔɔk kä generation in gua̱n ni kɔn. We don't need to repeat it again. Generation ɛmɛ ki gaat kɔn ni te nhiam kɛn guɔ̱r kɔn jäl kɛ kɛl. You can see them. Kɛ musician, kɛ comedy, they unite each other. Kä gat lɛ ja ŋi̱c ram mi te nhiamdɛ mi leri gat mëë ca lel mëëdan ɛ ŋaŋni lɛ jɛ kua remember. Bɛ remember and then bɛ wä nyɔk ɛ bɛny gatdɛ bɛ wä nyɔk ci gua̱a̱th tëëkɛ mi ca ba̱nyä mi cien bi päl. Tëë mi cɛ ba̱nyä mi cä rom kɛ gua̱ndɛ la lo̱k jɛ kɛ lo̱ŋ mi di̱i̱t. Kä gua̱r cɛ latdä kɛ gua̱a̱dɛ kä ba ba̱ny gaatkä. Because ca lo̱k my family mɛ nɛn kɛ mɛ kua fit kɛ jɛ ki ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ bi generation and generation bɛ carrying on. Ɛ jɛn kulɛ jiɛk ɛ tɛk kä mi tëëkɛ mi ca lɛl mëëdan. A gua̱ndɔɔŋ ni kɔn kä banɛ jɛ ben nyɔk ɛ repeat. Thia̱k nɔ dee ku cuɔ̱ŋ kä kɔn cä ŋi̱c jɛ. But cuɔl ɛ go̱r ɛn ɣöö bi lɛ ka̱m gaatku bi gaatkun ɛ liŋ ci lat in ca lat jɛ kä social media. On both sides cänɛ nhɔk. Cänɛ nhɔk kä cieŋ gua̱a̱ri kä cänɛ nhɔk kä cieŋ gua̱a̱ri kui̱c ɛmɛni. Kɛ kɔn Ji̱käny. Mi cäŋ tëëk ram mi dɔ̱diɛn mi bä tɛk kuɛ kɔn a tɛk. La kɔn rɔ a wɛl kui̱ kɛl banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Kɛ kɔn gaat thil social media mi bi kɔn da̱a̱k. Duŋ thuk duëli dɔ̱ŋ ni mëë cuk ŋɛ̈ dee ten derɛ. Jiɛ cä ben. But I love both of you. A rɔɔdɛ cɛ nyɔk kɛ mi cɛ nɔmɔ. Gatwec, for your next speech, do not involve the community again. Ji̱n gat mi gɔaa, lätdi community kä ciɛ mi tëëk ram mi tekɛ riɛk. Kä dɔ̱ŋ kui̱ci community kä ti kä social media. Bi go̱r in ɣöö bi lar nyiee muɔɔr bakɛ ben. Niɛn yum diŋ mɛndan dɔ̱ŋ kɛn kɔn mi ruac in my life. Kɛn kɔn mi ruac. But I support you. Mëë ca nɛn lät in te nɛy te lɛl. Cua jiɔk ni ram mi cua rat ŋa̱t dit wä thiec. The name la jakɛ yio̱w. Cua kɛ jak. Cua rɔ thi̱t cua jak ŋi̱di. Cua jɛ wiaa kam jɛ jɛ. Kɛ bɛ kulɛ ŋa̱c cɛ yio̱w jak. Karɛ lɛ bä luäŋ. Kɛ dee ruac kɛ ji̱. Not because I don't love you. I love you as a young brother. But you need to change. You need to change your attitude that are not good in our community. Cikɛ kɔn dee näk, cikɛ kɔn dee da̱a̱k, ti kɔn kä situation. Mi go̱o̱r kɔn unity. Ɣän cän kɛɛr kɛ ram kɛl mëë ŋak raar, la ŋak ram kɛɛr raar, ba lɛl ni jiäk, ni jiäk, kä ram mi ci puɔ̱nydɛ ciɛ cop. Cän a tiɛm ma ram ɔ. But then community la ɛn a respect. You know? Community dan ɛ kɛl. Community dan ɛ kɛl. Ɣän yom di ŋa̱c jɛ nɛy tin lɛ dee bum. Without them. Tëëkɛ kuay ti a ci dee kään ti ci kään ɛ tämɛ. Mi thilɛ kɛ thi̱n. Ci community cɛ dee gɔaa. Pal ni ɣöö nɛnɛ banɛ rɔɔdan da̱a̱k i̱ ci ŋak, i̱ ci ŋak, i̱ ci ŋak, i̱ ci ŋak. Cɛ gɔaa. Tëë walɛ kɛ ca loc thi̱n. Mi guic yɛn ɛ ɣöö ka̱n riet thi̱n. Because cɛ wä ben i̱ jiäk. I want you to calm down first. Ɣöö cɛ wä ben i̱ ci ŋak, ci ŋak. I don't like it because I love both group. Especially Jikäny. Lanɔ ŋa la lar, I don't want to swear. Cien bi nyieny ɛlɔ̱ŋ kɛ nyɛ Jikäny. Why? Because cien go̱rɛ nɔnɔ kɛ ɣän go̱rɛ unity. Kä la go̱r ni ɣöö ram kɛl ci dueer ɛ jɛn ɛ nɛ ɛ romɔ. Cikɛ nɛ diaal cien ɛ bi wä bap. Ɛ jɛn ɛmɔ dee nyɔk dee la̱t ji̱. Kɛ ɛn ni ram mi dee diɛn mi bä nhial, kuanɛ gatdan ni Gatwec kuanɛ jɛ pälikä. Cɛ, how are you, mama? Kuanɛ jɛ pälikä. I think cɛ duer. Kä cɛ office cɛ jɛ gäk. The fund, they're not gonna run anymore. Kiɛ organization in latkɛ. Diɛw jɛ cɛ business cɛ to̱l Gatwec. La to̱l kɛ business ni mɛni business ni ka wa̱a̱ cɛ kɛ jɛn cɔw bin di̱t i̱ ci lɛn ni. Mi ci ta̱a̱dɛ ben kui̱c la kun na moc kɛ discount too much. Ma you break your business. Lɛ ji̱n business du. Lɛ ji̱n a lɛl. Lɛ ji̱n a yɛr. Cɛ business cɛ jɛ yar. Ɛ jɛn ɣöö yɛn go̱r gaat ti la gɔaatkun, guɔ̱ɔ̱r nyiemanikun. Nyiemanikun, kɔn nɛy ti te dɔɔr ti. Gaatkɔ, cikɛ juut alɔŋ. Wuni cikɛ dak wi̱c kuamɛ. Kä kɔn ci nɛ nhɔk ɣöö gaat bikɛ wä kä juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Ci ɛn ɛn yom diŋ a gin ɣöö dee gat kuɛn ɛ kawaay. Cä nɛ nhɔk kä la guɛc jɛ ɣän ɛn ci culture cɛ bath. Kɛ ɣöö kawaay cɛ wut wi̱i̱ a cieŋ kɛ ciaŋ cieŋ kɔn ɛ jɛ. Kɛ wut nuɔ̱ɔ̱ri mi ca mi̱eth kɛ ice cream cɛ dɔɔr ɛ yi thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kawaay nyuɛɛc ɛ juac kä kɔn, ci kɔn juac nyuɛɛc, nyuɛɛc kɛ kawaayni, nyuɛɛc kɛ yaŋ. Ci kɔn kɛ nyuɛɛc, thil kɔn mi cɔal i̱ salad. Rɛy tekädan. But ɛ wuni kɔ tääm mi cɛ tek cɛ date kɛ girlfriend kawaayä. Bi wä nɛn kuac ɛ mistreat. Kɛ jɛn kuɔ dual kɛ bɛ wut bɛ ciek däk kiɛ bɛ ciek duec kɛ wuni kɔn. Ŋɛny in ca dap kɛ. Mi cɛ kɛc. Cäŋ tëë mi ci dui̱r kɔn ji̱ pat ba i̱ kulɛ thiec ley ta ji̱n ci ni min ci mi lo̱o̱ ji̱ wä in mi lɛl ba wä la̱t di ley ta, but kawaay ci kɔn pat ɛ ken i̱ la macakil. Mi ci tetdu la̱th ci riaŋ kɛ riɛk. So bikɛ rɔɔdiɛn bɔt rɛy mi cɛ nɔmɔ yɛ ku raan wä dee rɔɔdɛ cuɔ̱n jɔk kä tëëkɛ gat bi gat ɛ bath. Bi gat ɛ bɛ ria̱r. Ba wi̱cdɛ yu yar kɛ kumɛ, kɛ kumɛ ba naŋ jɛ kä kɔɔt kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ ba yɔ̱ŋ. Kä ti cɛ tɔ̱tɔ̱. Iyɔ nyaatdä bä. Iyɔ nyaal i̱ kuɛl wä nɛnɛ wä tëë mi cikɛ wä guec bä kɛnɛ wut Liŋli̱th. Bi wut cu wä go̱rɛ bɛ gaat bɛ kɛ naŋ. Bi wut cu go̱rɛ bɛ wä abuse kɛ wä ci culture in. Ala it's very hard. Yɛn dhɔl. Mi cia ka̱m raar ɛn dating website ɛmɔ. Cɛ jiäk kɛ gaat kɔn. Mi gua̱m mi cia jiäk ni jɛ cieŋ ci yɛ lɛm ni jɛ kä public adan kä Facebook. Ɛn ɣöö wut ɛmɛ kɛn wut ɛmɛ. Cakɛ thun kä wut ɛmɛ go̱o̱rɛ kuën. You can comment. Dee nyan comment dee kɛ rɔ̱diɛn wä liŋ dee kɛ wä ruac kɛn jɛ. Ala nyɛ dhɔɔri, not me. Not me. I'm your mother. Cär kä kɛn cär ku ci, they're not the same. Kɔn wa̱i̱ wä jɛ wä ber kä cär kä. Ma you are too young, bi ŋiɛth bɛ ji̱ bɛc. Mi cia thur ram a lath cia thur cia wa̱i̱ wut ɛmɛ go̱o̱rɛ kuën. Ma mi tɛɛr ram mi nhɔk jɛ ɣän ŋa̱c ca guic wut ɛmɔ ɛ wut mi gɔaa. It's looking good bɛ nyaatdä wä da̱a̱p gaat ti gɔw. Mi ɣän man di̱i̱t dee comment dee jiɛk nɛnɛ wër kä nyaatdä. Kuën nyaatdä. Gän ɣöö dee nyaatdä wä ka̱m Liŋli̱th. Cɛ jiäk ɛn ɣöö bi yɛ rɔ̱dun go̱r. But cua wä cua jɛ wä nööŋ i̱ kɛ mandi̱ni. I̱ ca nhɔk ba mandi̱ni kuën. Mi cɛ i̱ cu naŋ thɔŋ mi bia yio̱k cu wä cam. Bä kuën wi̱i̱ dhol duɔl lat i̱ jiäk ɛn. Ruac mɔ ci ruac gɔaa ca na cam kɛ direct like that gat wec. That not good. Ɣän yom diŋ ci lɔc ɛ puɔ̱t ɛn ɛ nɛ la ɛn cäŋ ɛn ɛ ta̱ cɔw kä Africa la ɣän ɛ dee da̱k. Cua kä luɔc jek thilɛ cɔw. Ca kä lɔŋ. Ca ba lɔŋ ci lɔc ɛ jiɛk lɔŋ kɛ jɛ video du. Ɣän ɛ da̱k cä rɔ dee puɔ̱r puɔ̱n ɣän ɛ dee da̱k ŋok. Cua kulɛ jek thilɛ cɔw mi te thin cua kɛ. Nyi di lɛl ɛ ruac. So ci raan duɔ̱r ɛ naŋ direct ɛ jɛ nɔmɔ. Gat wec, wec gan ki̱i̱r. Ɛ jɛ nɔmɔ kamdan duer la bi la bi. But dating website cäŋ nɛ diaal in ci kɛc bä lɔŋ. Ala ɣöö ca ji̱ kueth. Ca dee nöŋ ni jɛ kɛ ɣöö ba ji̱ kueth. Dee la̱t ni jɛ ji̱ ɣöö why is all about your mother, not about kid. Gat la ŋi̱eec kɛ ni jɛ ba jɛ nɔŋ nɔŋ ci jɛn wɛy dee naŋ jɛ naŋ inɛ. Dee jiɔŋ ni ji̱ ɣöö nɛnɛ ji̱n naŋ inɛ. Ɛn dating website bä. Dating. Ani dee ku lo̱ŋ ni jɛ yɛ puɔr jak ko te ni di dee di lɔŋ te in our community direct. Dee run direct like that every day, every day. Why? Mi ca lɛ moc name. Why? Why bɛ ji̱ bother? Bi lɛ ŋɛny. Kä jɛn ca lɛ la save. Ɛ save tëëk ɛ ciöt. But not all people, not me, not my age. Nyi di bä cä jiök ɣöö dhɔl palä kɛ thɔŋ mi kɔn kuëndu kɛ dhol bi dɔŋ rɛy rɔl bi dɔŋ kɛ can bi dɔŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bɛ ja̱ cakɛ kac kac. Ɛn ci telephone na luɔ̱ny pi̱w yɛ tiath. Ey tëë dhɔl inɛ wä juɔc can ni mi kual. Ba yio̱w ja̱k. Ɛn go̱o̱r ɣöö nɛnɛ tëëkɛ ŋa̱t mi jiɛ go̱o̱r nɛ internet cieŋ ci kɛ nyɔk jäkni. Ala ɣöö ji̱ ticket du ci bi lɛ luäŋ ɛ kot bä kä ɣöö pɛl ɛ dɔ̱ŋ ɛ one of the puɔr jak. Ci ticket ci bi lɛ luäŋ ɛ pay ɛ bɛ cua ba ŋual ɛ yua bä bi ŋual ɛ ben bi ŋual pɛl kɛ lɔ̱ŋ kɛn dhɔl. Pɛl kɛn ba ji̱ thär kuɔr di tɔ̱ di mat kɔr kur nɛmɛ ba ben nyɔk pick up kɛ riɛk mi na jek. Ba ji̱ jek a ɛn ni ŋak du mëë ci nɛy tenɛ ba ɛn pɛl la ci kɛn gɔ̱r mi cɔal i̱ scammer. Tëë thi̱n mä Nigeria mi ca i̱ scam. Raan kuɔ ji̱ scam kɛ riet ti gɔw. Ci bän i̱ jɛn la ben i̱ ben mac tëë ti gɔw ti bɛ la̱t di ti bi lɔcdu a yiɛth ɛ li̱w ni cikɛ liɛth. Kɛnɛ thiɔɔr yac in cɔal i̱ riel. Ba kɛn duɔ̱ɔ̱r ala bɛ wee li̱w ni lɔcdu. And then bi yio̱w thop. That's it. Bi dɔŋ kɛ can. Kɔn mi ŋuur raan kɛ kuɛ. Ciën yum diŋ mi ŋuɔ̱t kɛ kuɛ. Kä guɛy jɛ ɣöö nɛnɛ ɛ cä system ca ŋa̱c wi̱c ɛmɛ ɣöö nɛnɛ ɛn mi wa̱a̱ dɔŋ run. I need money in my account. Kɛ ɣöö ɛn wa̱a̱ kɛ kɛ ba wä tekɛ yio̱w ti bä la ta̱kɛ dinner kɛ breakfast kɛ ŋuŋ ti ba pɛy kumɛ. Kɛ my super pan. Bä dil tekɛ kɛ. Kɔn canɛ wä mi ci raan America ber kä Australia. Ju ben go̱o̱r gat ri̱ni kɔn ka thi̱n. Bi ben kuɛn. Ko cɛ bia homeless yɛ ticket bi nuɔ̱ŋ mi cɛ thɔl walɛ bi tem. Bi rɔ tem ticket bi ben i̱ thaar bɛ lɛ guäl bɛ ticket tem bɛ wä. Nɔmɔ thilɛ ram mi thek ka thaar ɛ thi̱n. Bi tetdɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ bi wee ŋui̱. Mi kɛ kɔn man di̱tni. Kiɛ wer kä Canada, kiɛ wer kä America, kiɛ wer gua̱a̱mɛ nɛn bi kuɛn thi̱n bi gat ti dɔŋ tin di̱t bikɛ jek ri̱cni kɔn. They're not done yet. I'm not done yet. We are not done. We still good, in good condition. We are not done yet. But it's better for you kɛ ji̱n mother. Min dɔ̱diɛn ɣöö gaatku. Mëë dan la lar jɛ gat ɛmɔ lɔcdɛ yɛ dier dhɔriɛn. Lɔcdu yɛ dier dhɔruni diɛ. Mi ti diaal cikɛ jek ci lɔcdu ca di̱tdɛ kɛ anything. Bi gɔaa. Ban mi thilɛ ŋɔak dhɔrun ɛ dakɛn. Lap ji̱n ɛ gat mi te tam di lɔcdu a läw läw. Ci jɛn. Bi lɔcdu ba läw läw go̱ri ŋɔak, go̱ri ŋɔak, go̱ri ŋɔak. Ɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ gaat kɔn gua̱a̱mɛ. Gaat kɔn thilɛ kɛ gua̱n läni dee kɛ lo̱w mi thi̱n kɛ ma läni tik dee kɛ wä mi thi̱n kɛ dämani. Tik ti̱ni duel lu cop. Mi thiŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r bia teni thi̱n yɛn gaatku. Kä wä bi gat bi kɔn gɔaa kɔn ni rial i̱ jɛ kä dhön wä bi gaat kɔn wä rial kɛ ɣän mi na lo̱k ɣän ɛn ɛ bä dhɔl ɛn ɛn ti kɛ thuni. Kä ciɛ nɛn ni gaan nyɛ ŋa̱di kɛ thut. Ala 100 di kam gatdu dee lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ dee duɔ̱ɔ̱r lɛl jɛ ba kam nyɛ dhol mi gat nyɛ ŋuŋu. Kualɛ kam gat nyɛ ŋunu gatdu mi kulɛ dieth guic jɛ bi ŋa̱a̱ wä lɛl kä gatdu. Kä system diɛn kä America kiɛ kä Australia kiɛ kä Canada kiɛ kä Europe. Thilɛ cukɛ ma man ti nhɔkɛ. Kɛ puɔ̱n in yom diɛn tɛm mi ta̱a̱ wä gat mi tekɛ 23 kiɛ 30 wä jɛ ka̱n. Wä jɛ ka̱n kä cɛ kä gɔany ma dee yɛn. But wecdan tekɛ freedom that why now guami. Now guami because thil ram bi ji̱ wä yɛn, thil ram bi ji̱ judge. You can do whatever you want with your money. That why it's free in Africa. But kucä guic ɛ ɣöö gatdu. Jälɛ jiäk kɛ pɛn, tikɛ mi pɛn. Ku gat nyɛ ŋa̱t kuɔl jal kɛ thur la gɔk ɛ rɔɔdɛ ni kua thur kɛ min cual i̱ ŋa̱t in cual di̱ŋ. Kuɔ rɔɔdɛ gɔk ɛ yio̱w man dhol ɛmɔ. Gaat kɔ ci kɛn bi gak cieŋ guic kɛn man. Ca thur kɛ Facebook kɛ wuni, ca thur kɛ ŋak nyɔk ya thur kɛ ŋak ci kɛn bi gak. Ko gat mi a cal man mi guic ji̱ man gat ɛ kuɔ behave like that. Guic ɛ ɣöö gat ɛ ŋa ci gat ɛ kulɛ ŋi̱eecɛ kɛ jɛn ŋi̱i̱cɛ mɔ thilɛ mi yɔal i̱ puɔc thi̱n i̱ cieŋ mɔ. Mäni gat bɛ guic i̱ ɛ normal. Gaat kɔ thil ram mi gak ɛ ŋak. Mi cäŋ ka̱n kɛ ji̱ ri̱cdɛ ɛ ti gɔ̱k gɔ̱k inɛ dee stress ni jɛn cɛ bi rëët ji̱. Dee a wä ruac ɛ dap. Gaat kɔ ruac a ruac kɛn i̱ dap. La teni kɛn kɛ mi cɔal i̱ ŋa̱t i̱ depressed, is stress, bi kɛn ɛ keep by themselves. Thil ci kɛn ɛ lär na. Yɛn ku gat ŋuan ɛn i̱ yɔ dɔ̱ŋ dee wä la ni suicide. Dee rɔɔdɛ wä näk. Kɛ ɣöö thil ɛ gua̱a̱m bi kuɔ stress in tekɛ jɛ kuɛ jɛ release. Man di̱n duundɛ tɛnɛ. Dhol mɛn yɛ ca kɔn det tɛn cɛ nyɛ ŋa̱t wä det canɛ jɛ attack nyamɛ jɛ kɛn ŋa̱c ɣä wanɛ kɛ Facebook ca ŋu lɛlɛ yɛ cɛ ŋak dee naŋ dhol mɛn ni gula jɛ ni lo̱ cɛ ŋa naŋ ŋak. We are not focused on them. Like I said, and I will repeat it again. The certificate, the provement of sex is the baby. Mi ci dap kɛ gat, gat in ci nɛn. Ɛ jɛn very important than gat in keni nɛn. A ɣöö bi gat in te tekä bi jɛ päl i̱ kɛ gat ya bi kulɛ wä nyɔk kɛ go̱ri. Cɛ lät. Gɔ̱a̱n in gat in ci nɛn. A ɣöö bi lät ikä kɛ pek tekädu kɛɛliw kɛ pek yieen ku kɛɛliw bɛ kulɛ dhal i̱ ji̱. Bi lät ikä. Bi kulɛ daŋ ni kɛn. Then ɣöö bi tin di kulɛ lät ikä kɛ bi ka̱m, bi ka̱m gat nyɛ ŋa̱t di. Nyɛ ŋa̱t di jɛ ni la do̱r ni ca kɛ rɔ jɛ cu mama ɛn tekɛ America la jɛ kɛ ni nɛ kä yio̱w jɛn ci nɛ ɣöm kɛ jɛ mɔ. Ba yio̱w a ciɛ gat dä. Lɔcda cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ala ŋuŋ min cɛ lat dä. Ci nɛ mät kɛ jɛ. Kɛ go̱r ɣöö bi yio̱w wä mi luay kɛn. Kä ci dho̱l riet kui̱ ɛ puɔ̱t ɛ. Ci ciɛ gat kɛ lo̱k ma diɛn yom diɛŋ bi kulɛ wä ni. Ɛn ci ɣöö nhɔakä ni gaat. Duundɛ ɣöö ram cuŋ gua̱a̱ ya lo̱cdɛ pua̱t thi̱n. That all I said. Gaat wec, I'm happy kɛ ji̱. Min ci lat. Ruac in ci lat gɔaa kä jiäkä kä dee nar näk. Ciɛ mëë cä lar ji̱ ciɛ yiëë kä cɛ kɛ kɛɛp. I was stressed, I'm depressed. But mëë ca wä nöŋ Gaa-jiök in Gaa-jaak cɛ wä nöp. I'm not part of it. Cɛ gaa go̱r gat wec bɛ ben jiöŋ because this is what we are doing. We are scammer. Naŋ nɛy ni yio̱o̱kun bi nɛy kɛ cam. Ɛ jɛn kul nɛn ɛ jɛ ɛ kɛn kä kɔn. Thilɛ kɔn pay back ɛ ji̱ Africa. We don't have pay back. Mi ci cam ci cam ci roc. No need ɛ ɣän ɛn bi wä jiɛ lɔl ɛ ŋunɛ mi ci ku lɔl kä mi jɛ ba cɛ lät thilɛ ɣän cut kɛ ji̱ Africa mi a cam shut up. Okay, but cam te ca ŋok ɛ gat wä ji̱n a ci duer lat ɛlɔ̱ŋ gurä. Ko dee yɛ ku ja luayni dee yɛn dhɔnkiɛn ku cam. Dee yɛn dhɔnkiɛn ba riet kui̱ ba nyɔk muɔc ba nyɔk riet kui̱ ba nyɔk muɔc. Nɛy ti nhɔk gatkiɛn they will not gonna do that. Bi raan kuɛn ni wun mi ŋäc jɛ i̱ ri̱cdɛ cɛ bi kuɛn ni dho̱l mi bi ben disappointed in public. Ki somewhere. Kɛ ji̱n mi luthi raan ɛ luthi ci ci bi te gɔk gɔk like that. Ciek la nyuɔth kɛ ni ciek. Mi kuɛn kɛ kɛ cäŋ der nyal. Nyɛ dhor mi ci kuɛn. Okay, ca kuɛn puɔt bi nyuɔth. Your wife. Okay, mi ciek. Mi ca kuɛn wun itek kɛ gat. You need to do it silent. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi guic jɛ mi tekɛ respect. Amäni mi ci gat du yɛ ben. Ɛ ca ji̱ accepted a family. Min lät yɛnɛ is not a love. Ciɛ min cia lat. Ci love. Ɛ jɛn ɣän ɛnɛ wä bɛ ji̱ naŋ raar. Bia yio̱k ɛ wä cam. Bi ciɛ muɔr wä lät kä. Gat ɛ wec. Muɔr mi ciɛ liŋ ruac ɛmɛ. Ɛ thia̱k mɔ bɛ i̱ duec duec mi ken nɛn. Duec ya bɛ duec ni business ci yar. Business in ci yar gat wec. Muɔr i̱ lɔc wä tɛth ji̱. I̱ cieŋ ɛmɛ to̱l ɛlɔ̱ŋ. A jɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛn jiök ni däma jiök ni yɛ kuan gat wec kuan jɛ pɛlɛkɛn. Gat wec ɛ business cɛ yar. Cieŋ cɛ dak. Cɛ dak. Cɛ business cɛ dak. Ɛ jɛn ɔ min bia ŋa̱c thilɛ kɔn piɛk. Thilɛ ji̱ America kɛn ji̱ Africa. Kɛ kɔn la cal kɔ ji̱ America. If I say America, yɔ cɛ min ɣän nɛnɛ i̱ ji̱ ŋa̱t ɛn raan Australia, but a cɔl yɛn ɛ kɛ kɔn ji̱ America. Bia ŋa̱c thilɛ kɔn cut kɛ ji̱ Africa. Mi ci dak yɛn raan. Kä kuɛ ji̱ threat. I̱ bi nyin kä pik, bi nyin kä pik. Na, my friend. Refuse. Don't be stupid. Don't be stupid. Yeah. Time ci communicate. Päth di kɛ run di, lazim di ca nyi jɛ kä wä bɛ more money bɛ kɛ yuɔr piny because it's wasting your time. Keni lɛ dap kɛ kɔr run da̱ŋ ŋuan kä dɔ̱ŋ di tekɛ ciek. Kä dɔ̱ŋ di tekɛ ciek mi di kuɛn. But lan ni jɛ lät guɔ̱rkä mi ci dho̱l jiäk kä dɔ̱ŋ thil te duɔ̱r jɛn cɛ kuän kɛ jɛ. Make sure kä cɛ ji̱ nhɔk ni puɔ̱ny kä wä nɛnɛ bi tɔ̱ yɛn raan yɛn jɛ bi yɛn tɔ̱ yɛn jɛ. Yeah. Ɛ cɛ ji̱ accept ɛ gat mi tɔt. It's fine. But don't destroy his home. Nyɔk ni jɛ kuän ciek dɔ̱ŋ kɛ mi wi̱i̱ wä kuän ciek dɔ̱ŋ ciek mɔ. Cɛ bi lo̱ bɛ raar kɛ ji̱ mi ken walɛ ci wä walɛ ci ken ken tekɛ ɣet. Nɛk yiɛn mi wi̱i̱ wä. Ɛn li̱i̱ mi di̱i̱t bɛ nyɔk tuam pɛr kä dɔaŋ mi li̱w mi tekɛ ɣet ken nɛn kä tëëkɛ diabetic kɛnɛ ŋa̱t di kɛɛl. Ji̱n la po̱r ni thokdɛ la moc jɛ kɛ tul juath bɛ nyɔk kap kɛ gɔk a kɛn nɛn ɛn la video ya cupä thi̱n. Ala la cɛ moc juey bɛ yut ɛn nɛp thiat kɛ juey kɛp luɔm dhɔli. Wi̱i̱ rɔ nöŋ juey ni ka Africa ci dɔŋ. Kä raan mi cɛ dɔŋ mual kɛ jɔak bɛc kɛ lɛn mi bɛc kɛ ŋup tɔ̱tɔ̱ bikɛ cu rut kɛ mal Kuɔth. But ci kuɔɔdu ku nyɔ nöŋ ŋa̱t wok wok diɛn puɔ̱nydu. Kä ca i̱ riet kui̱ yɛ puɔ̱t a dho̱l. Riɛk ɛn thuɔ̱k thuɔ̱k. Ɛ ɣän inɛ dɔŋ mi tɛth lɔc raan thi̱n gɔaaɛ. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö ci raan ɛ toŋ ni mëë tëëk ɛ run 15 ɛn tɔ̱ɔ̱c. Ci kɛ dam ɛ gaat. Kä ka̱n ni moc certificate. Kä pul in guic in ɛnɛ i̱ dee thia̱ŋ känɛ ni thia̱ŋ ma wal dee kɔn thi̱n. Ŋot dee thiec jɛ pi̱w. Kä thilɛ mi wä. Ɛ jɛn wä bi dhil ka̱m dɔ cuɔ̱ŋ kä wä nɛ mɛ mi ci Kuoth i̱ cak. Thilɛ kuäär. Kiɛ doctor mi dee ku la ɛ walɛ i̱ bi cɛ thia̱ŋ. It's not work like that. You need to stop. Kä thilɛ ram mi kui̱ skin dee ku dry kɛ kɛn min te kɛɛl kɔn raan. You still look beautiful. Forget about that. Jɛn ɛmɔ tharɛ ni gat mi ci te gaat diɔ̱k kiɛ gaat dhieec ciɛn yom niŋ ta̱a̱ gaat bäkɛl. Ta̱a̱ kɛ gaat bäkɛl. Ɛŋu ti diɛn lɛn lɛ wä go̱rä ni run in te mi ca lɛ jiök da dee rueni ran disability dueny mi te ta̱a̱ mi di̱i̱t. Kurɛ lɔ nyɔ nöŋ wal mi di̱i̱t kɛ jɛ kɛ leŋu. Kä ji̱n woc ni single lu. Single bi woc kɛ wun mi nan nan mi te kä Africa mi ci bi lɛ ben cäŋ. Kä jiök ji̱n ni ŋuamɛ run mi wi̱i̱ wä ben. Jesus. Ɛ duundiɛn kɛn diaal kɛn dhɔl. Anyway, cä thuɔk nɔ. Cä thuɔk nɔ jiök ni kɔn ɛ ɣöö kuan gat wec kuan jɛ päl kä kuan ɛ ɣöö banɛ community dan banɛ jɛ divided canɛ jɛ päl. I'm not happy kɛ jɛ ci lɔcdɛ cɛ jiɛk. I cry because I really need our unity. Nhakɛ yɛ, especially yɛn gaat Ji̱kɛny. Kɛ kɔn gaat ti gɔw. Let us work together. Cɛ gɔaa wä banɛ rɔɔdan kueth kiɛ bi kɔn rɔ da̱k. Cia nɛn ni last time mëë cɛ tuɔɔk nɔnɔ kä wut i̱ cɔal i̱ Ruac Gatkuɔth. I was not happy. Kä Ruac Gatkuɔth ɛ wut mi di̱i̱t. Ɛ ruac jɛ cɛ lat kɛ jɛ ma dhɔl ci kɛn liŋ ɛ jɛn bi dhol mec bɛ nyɔk repeated. Ɛ jɛn bɛ jɛ bä nyɔk repeat again. Kä tɔ̱tɔ̱ ci kɛn gɔw ram mi di̱i̱t. La gat a guur ciɛ mɛ cɛ lar ca ben nyɔk lil. Cɛ gɔaa kɛ kɔn ti kɔn kä da̱ny ɛ cäŋ thilɛ kɔn riɛk bä kɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. We need each other. Cäŋ inan mëë ci kɔn nyieny kɛ bär. Kɔn yum diŋ di cuakɛ duee cuakɛ ya̱r ni dhɔra ni kä Wulaŋ. Ɣöö cɛn nak dholi gaa jaakɛ bär kä ci yɛn kɛ luäk ɛŋu. Cuakɛ na thuc cukɛ jiɛn cukɛ ben. Cukɛ ben nikɛ ciokiɛn rɛy gaa jaak. Ala dee ko̱r kulɛ wä kap ɛn cuakɛ pen ni. Cuakɛ kɛ ja̱ŋ mɛ yio̱w. Kä ɣöö nɛnɛ dee ja̱l tɔ̱ dee kɛ kulɛ wä nyuɔrä kä ɛŋu ɛ unity. Kä ɣöö mi jäl kɔn kɛɛl ca ni tɔ̱ bi jakä ɣöö nɛnɛ i̱ ba kɛ näk. Cäŋ in an i̱ ci ko̱r an imɛ cɛ tuɔɔk. Gatdan ni gat luaak buɔ̱m pan. Cɛ duundɛ diaal yɔ̱ŋ kɛ kuɔc straight banɛ na ku lɛl i̱ can nɛmɛ lɛ. Kä mi gɔaa yɛ cɛ lɛl. Even I can't mention. Cɛ mi gɔaa ni jɛn cɛ lɛl cɛ ŋa̱t kä min di̱t. Ɛ gat gaan ki̱i̱r. They did a good job. So banɛ kul divide kef. Kä kɔn ŋot kɔn ti kɔn kɛ enemy ni nakä kɔn bär nakä kɔn ja̱ŋ. So no. Yɛn dhɔl a ci tekɛ ram mi liŋ yɛn mi a cua jɛ käpɛ ɛ ruac mi thok min cɛ lat ɛ gat wec, just let it go. Ci kɛn yɛn liŋ kua dismiss cɛ kan liŋ. Kɔn gat, kɔn Ji̱kɛny first, Ji̱kɛny first, Ji̱kɛny first. A cäŋ bi kɔn a guac nɛnɛ banɛ rɔ nyɔɔ diel guac banɛ rɔ nyɔɔ mat. Cɛ gak cɛ pen wä bi ŋak gak kɛn ŋak, but let's come together. Anyway, cɛ thuɔk nɔ. I love you all.